Kichengsi kadu kawi la so YouTube channel along kilang aratu an fans tami nilihin pen adap ki me cardom nang pajiriglo cardom la pen pininani tuma fan la bangki KarbiAnglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai aput haksi la so video long nani tuman details mate klar dagalam nang than pachini ponik po jong sinali tum la so YouTube channel along nang kaumre milang pulte ka chingon pen nani tum subscribe ko la pen videos tami nani tum share ponikon tangke non pathek pen KarbiAnglong pen kapik lang pon Voreng Avarsai aput hakle lang pononang la pen chethan pononang Tangte non hejong KarbiAnglong Autonomous Council hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai aput hagdak cethan pon lonang lapen labang so Voreng Avarsai ladak publish man mate kapik lang pon adet labang ke la so July ciklo tarik thom arni sila so advertisement mate Voreng Avarsai farman labang ke KarbiAnglong Autonomous Council hin pen kapik lang pon lo lapen kon ana post vacancy sido salary ko an sikilong jima lapen ko pipia post mala so putak cethan pon lo na lapen nalitum la so Voreng Avarsai fan jogdon exi pulo tangte nalitum ke cengsi labang ke application form la ke nalitum ka fill up pen ki pidon nang ji labang ke kenang exolo application pulo form pulo te Assam Geze part 9 mate standard form pustami pupon pon nalitum computer kulat long kalte nalitum online le download achok lapen online jo lahai nalitum long thik thik pulo tangte nilifana homri kon nililong stame nalitum labang so Voreng Avarsai form bangke mate Assam Geze part 9 labangke nalitum long ikpo lapen la so Voreng Avarsai pan ka apply don long ji labangke permanent resident of KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong district nangpo mate East KarbiAnglong lapen West KarbiAnglong arat atum stame la so Voreng Avarsai fan bangke jogdon long ikpo lapen kopia department ma pulo tangte lake soil conservation hills department lo soil conservation na hin pensila so Voreng Avarsai labangke paklang poniglo tangte non pathiek pen dak details of post aputhak lang pon nang salary kan anma lapen kopi pia grade ma bangko ana farman sidak piklang pon ma la so aputhak lang pon na kichengsi junior assistant safan lake grade bangke grade 3 lo lapen number of post la bangke thoma farman anda ke pipon do lapen kichengsi la bangke junior assistance farman la bangke thom ando lapen labangke grade dake grade 3 lo lapen salary na litum chiklo izon along 14,000 pen 70,000 along ponji lapen GP tadak people lang GP labangke mate grand pay labangke 6,200 anno lapen number 2 labangke soil conservation demonstrator junior ata grade 3 lo grade labangke lapen bahini andak apos do la salary la ke isi lo 14,000 pen 70,000 analitum long pon exi plus dak 6,200 an GP nalitum long pon ekpo lapen number 3 labangke soil conservation field worker la ta grade 3 lo lapen kadu ka wepen dak id an apos vacancies do bante bangnir ke apartment dak kapik lang pondo salary la ke siwelo nalitum 14,000 pen 70,000 analitum long pon ekpo GP plus nalitum 6,200 an long pon exi lapen number 4 along ke dak runner afans tame inut apartment dak kapik lang pondo la ta grade 4 lo lapen grade 4 an salary la bangke 12,000 pen 52,000 analitum long ponik po lapen GP dak 3,900 an kipi pondo lapen number 5 along pion afan stame dak inut apartment do lata grade 4 lo lapen salary la bangke isiwet lo lapen number 6 long do tulang handyman afan stame dak bangke thom an apartment kapik lang pondo lapen la grade la bangke grade 4 lo grade 4 an ke salary isiwet lo 12,000 pen chengpon po lapen 52,000 analitum long tahaiji lapen GP lake 3,900 lo ason tatak chugidar per month tami inut apartment dak kipi pondo lapen ata grade 4 lo salary labangke isuel lo ason pangrumpet pen kadu kabe pen 19 an apos vacancies ladak soil conservation department ahin mate KarbiAnglong autonomous council pen kipi pon mate kapik lang pon doiglo lapen Potong nalitum dak kacini tunangji do tulang la so Voreng Avarsai panjang senalitum jogdon exi pulo tangte eligibility la bangke la so not only candidates who are permanent resident of KarbiAnglong West KarbiAnglong district shall be eligible to apply a valid PRC must be enclosed la penalitum jogdon exi pulo tangte KarbiAnglong la pen West KarbiAnglong long ke doklung abang phi mate abang putum nang pola pen PRC mate permanent resident certificates tame nalitum aredeng dunangji puta la dak mention pondo la pen putat educational qualification la bangke nalitum theklongji number 3 along
nilidan putot nang than pechini pontu ikpo junior assistant upon bachelor degree unengji soil conservation demonstrator junior upon lake bachelor degree in agriculture lapen forestry horticulture soil science environment science lapen kaprek service role ahin pen koson makapik langpon so atengsi kachar liang deng stami nang exhiputa ladak kapik langpon mateki pipon dolo lapen soil conservation field worker upon mangke nalitum class 10 lep dia ekta it's SLC pass nangji lapen dag runner lapen pion handyman chugidar atum bangke class 8 le pass anta nalitum la so Voreng Avarsai pan bangke jogdun long ikpo lapin arta puthak langdam lo pulotangte arta la bangke 14 dia ekta 18 pen 40 years abang phumate abang piatum nalitum jogdon long ikpo lapen age relation la bangke KCC mate KarbiAnglong autonomous council rules pen kapitik tang la so tengsi artas tame age relations tame kipi ponlo lapen reservation la bangke as per government mate KarbiAnglong autonomous council rules pen lo so nathad number 6 along ke topon dotula grade 3 la bangke written examination lapen computer skill test viva voice lapen final merit list lahai alang litum pipon ikpo lapen grade 4 apan bangke viva voice si ansi padopon ikjot po selection lo bangke lapen scheme lapen evaluation la bangke lason lo grade 3 la bangke written kaduka wepen dak 100 and marks pipon po lapen computer skill test apan 25 lapen viva falle 25 kaduk wepen 150 lo lapen grade 4 la bangke viva anchosi and pon po lapen 50 and question dak pipon po lapen 50 and marks tame pipon ikpo lapen puthot dotula it number long ke topon dotula nalitum lata kachin nang ji kenang saplo written examination syllabus la bangke junior assistance la tum bangke english gk la pen currently affairs la pen mathematics la pen reasoning computer knowledge office procedure la hai ahinsi exam long bangke wang ekpo la pen soil conservation atum phan bangke english gk mathematics reasoning la pen soil science la pen soil conservation la pen watershed management la pen agriculture forestry la pen environmental science rural development la haya hin pensi question bangke piponik po la pen soil conservation la bangke field worker soil conservation field worker la bangke english gk arithmetic la pen reasoning la pen soil conservation la pen practice lapen watershed development agricultural sanitation lapen forestry environmental conservation rural development lahai ahinsi question bang piponik po lapen computer skill test ahot bangke applicable to all grade 3 posts carries 25% marks practical tests on ms word excel lapen powerpoint internet email typing skill lapen formatting and official documents more evidence shall be added to the final merit list ahotse marks bangke add pon pola haya puta lapen computer skill test la bangke kanana marks ma la bangke nani tum pan nilinan than lo lapen viva voice la bangke grade 3 candidates qualifying the earlier at stage and shall appear viva voice grade 4 selection will be through viva voice only lapen how to apply question se apply ning jima la bangke nali tum hani liamo ke seng hotan than pachini poniglo nali tum la standard form part 9 Assam gauges la so form fill up nang po kinang so documents na litum babon nang po lapen PRC stamina litum kipidu nang ji kinang so lapen hai pidam det pen api kona dim si jog nang ji mala so puthak stamina lina nang than pachini ponik po lapen last date la bangke la so chiklo 24 July 2026 up to 5 PM ansi last date lo ki jogdam nang ji adim la bangke konatma pulotangte nili angton pen details na litum panan than pachini ponik po lapen puthat la general introduction ateng pen dak kapachini ateng nalitum lang ponik la general introduction nili sthethini alam nalitum hanan than pachini ponik po the candidate must be Indian citizen napo lapen permanent resident of West KarbiAnglong lapen East KarbiAnglong nangpo lapen PRC stamedu nangji lapen standard form la kenalitum filawek nangpo lapen kapili nang ji adim mate ki jogdam nang ji adim la bangke nang litum la dak theklong ji the member secretary central selection board
Legislative Building, KarbiAnglong Autonomous Council, 3rd floor, Diphu, KarbiAnglong Assam, 782460. Laso address along sin nalitum dampen. Labang so application form bangke nalitum. Odak jogdam nang po. Lapen puthodak standard form dolo pulotang te nalitum la application form lo la standard form la bangke. Hadak dak litum la standard form along stami puthodak KarbiAnglong Autonomous Council money receive alo stami nalitum kapabondon nang jikinang sotlok siga ke receive alo la bangke SC/ST atum pabondon nang pola pen hola rest 20 mate inkoy la bangke kaprek a candidate atum mate kaprek a category a candidate atum afansi hola inkoy a receive bangke kehanglo la penali tum jong si application live fill up dun pamimi pulote hodang masinali tum application la bangke reject puputa ladak kitok pon dolo lapen the original certificate documents shall be put time to written exam lapen original documents an la bangke written examination hot lapen computer skill test viva interview a hot stamin alitum original documents an si poneng ji puta dak kapachini pondo lapen alitum envelope tha ke tongneng ji la bangke application for the post copy a post ma fanman alitum ke apply dun hala so post amen alitum ka mention dun neng ji kinang exot lo lapen copy ps on si kipi dun neng ji ma polte sell attested copy nang po ang tono documents along stamina alitum amen si tong nang po mark sheet punon pass certificate punol haita lapen age pro permanent resident certificate caste certificate employment exchange registration certificate lapen recent passport size photographs taminalitum pabondun nang ji putal ladak ke tokpon do tulo lapen mo kapre update jong sila so Voreng Avarsai putak paklang pon lo polotang te nili la so YouTube channel long upload ponik po lapen nili la so lo lake Telegram channel long nili piponi gelo nalitum hodak pen download pen le nalitum la so lo bangke lang pen nalitum jogdun long ikpo mate nalitum important son an bangke la so lo long lang pa mi pen nalitum chini ikpo jalalo la so video share ikon lapen kaduka wependa 19 ana post vacancies to ning hang atum pa apply dunang long list that try dun sikime lapen long week jip bang nilhin pen tapun nasi kopaya lam nasi nalitum prabjin pen ning hang atum jog dun ikon video nalitum share ikon